To translate, prevoditi imperfective, prevesti perfective. I translate, prevodim. I translate texts to English, prevodim tekstove na engleski jezik. Did you translate anything? Da li si preveo, prevela nešto? They don't like translating. Oni ne vole da prevode. First you read it and then translate. Prvo pročitaj, a onda ga prevedi. Translating is not an easy job. Prevođenje nije lak posao. My colleague will translate that. Moj kolega će to prevesti. She told me she can translate the book. Rekla mi je da može prevesti knjigu.